la estraro de tutmonda esperantista junulara organizo kunsidis en la centra oficejo fine de aprilo. UEA Viva petis la prezidanton de TEJO, Gregor Hinker, kaj la estraraninon Oleksandra Kovyazina rakonti pri la kunsido. Mi volas rakonti al vi kion mi faris ĉi tie en Rotterdamo. En 2010 ĉi-somere, fakte tre baldo okazos io en Kubo, kaj ni decidis, ke ni sendos tie estraranon pri TEJO-seminario Lukas Žubrovski, du semanojn antaŭ la io, por ke li helpu al la loko organizi la tutan kongreson. Kaj kion vi povas rakonti? Eble vi volas kion vi scias pri la kontakto? Mi optimismas ke vi estas pozitive surprizita pri la nova koncepto de kontakto. Por tiun koncepton realigi, ni serĉas novan redaktoron kunlabore kun kiu ni efektivigos la ŝanĝojn. Antaŭ kelkaj tagoj jam ni publikigis alvokon al sin proponoj, do se vi pensas ke vi estas la nova redaktoro de kontakto, ne hezitu kontaktu nin. Skribu al la TEJO oficejo kaj sendu vian vivresumon kaj viajn ideojn pri kontakto, por ke ni eventuale kunlaboru. Ne hezitu kontakti la TEJO oficejon, se vi pensas ke vi estas la nova redaktoro de kontakto, ne hezitu. Kio nova fakte pri pasporta servo? Do ni dungis novan programiston Daniel Bebelakva de Urugvajo kaj ni jam diskutis kun li per dereto pri nova pri teknikaj demandoj kaj plibonigoj de la pasporta servo.org. Eble vi ankaŭ ion scias pri pasporta servo? Nu, la ĉefa novaĵo estas ke ni enkondukos novan uzeblecon por pasporta servo. Ni enkondukas kategorion por homoj kiuj emas renkonti vojaĝantojn en sia urbo aŭ eble eventuale ĉiĉaroni ilin tra la urbo sen gastigi ilin. Do tiuj novaj ĉiĉaronoj povos marki en la retpaĝo ke ili pretas renkonti homojn sen gastigi ilin. Tio estos tutnova dimensio de servo, de pasporta servo kaj ni tre antaŭĝojas, ke multaj homoj aliĝos kiel ĉiĉaronoj aldone al tiuj, kiuj jam kiel gastigantoj aŭ gastoj aliĝis al la sistemo. Do estas ĉio por nun, kaj ĝis. Ĝis. Biblioteko Hector Hodler, kiu troviĝas en la centra oficejo de UEA, estas vera trezorejo por esploristoj. Tion spertis ankaŭ la usona verkistino Esther Schor, kiu vizitis la bibliotekon por kolekti materialojn por sia nova libro. La libro kiun mi verkas havas provisora titolo Giusteco en Babelo. Estas anglalingvo libro, ĉar la angla titolo estas Justice in Babel. Kaj mi komencis, ĉar mi ofte aŭdis en Usono: ni estas nun tutmondaj civitanoj. Kaj laŭ mi la esprimo nur havas ekonomia senso. Kaj mi pensas, ke estas tre grava pensi en pli vasta dimensio pri tutmondiĝo, en senso kultura, en senso etika. Kaj esperantisto havas grandan sperton en la viva tutmonda, ĉar li vivas la vivon dum 120 jarojn. La mi Zamenhof pensis tre klare pri la signifo de tutmondiĝo kaj ke ne estas simpla afero. Vere estas tre komplika afero, ĉar ni apartenas al multaj grupoj de la familio, de la gento, de la religio, de la nacio, kaj neniam nur tutmondiĝo.
Mi venis ĉi tie, ĉar la biblioteko Hector Hodler havas ĉion apartenas al Esperanto. Li havas gazetojn, li havas adresarojn, li havas kongresaj librojn de la komenco de la movado. Kaj mi interesiĝas aparte en poemoj, ĉar mi instruas poezion. Ĉar mi estas profesoro de literatura angla kaj ankaŭ mi estas mem poeto. Kaj hieraŭ mi trovis multaj etajn librojn, poemlibrojn de poetoj hungaraj, kroataj, rusaj, japanaj poetoj kaj ankaŭ poetinoj. Kaj frutempojn antologion ankaŭ, kiu mi ne konis antaŭe. Mi dankas aparte Rob Moorbeck pro lia afabla helpo. Li scias kie estas ĉio en la biblioteko. Mi lernis en la kutimaj manieroj surete ĉe lernu.net kaj ankaŭ de Richardson. Kaj la somero pasinta mi partoprenis naskon en San Diego ĉe University of California. Kaj estas mirinda programo kun instruistoj de la tuta mondo. Kaj studentoj de 17 jaroj al 18 jaroj. Kaj mi ĝuis ege la sperto en NASC.